Love, come see that guy wey you tell me say you dey put prick for yash that year. Ah, na you my husband wey dey put prick for yash. Ah, you be gay. No, say my husband don repent o, no be gay again o. I no know say you don fuck my husband prick. Oh, some of you are so crazy. Oh, my brother, you just see. You don disgrace yourself now. Mona, come see agege bread dey here o. Nonsense. To say wey dey sweet, go dey shoot prick for yash. Get out. Nonsense.